tá mé chun píosa beag lámh clasaíocht, tá mé chun dul an tapí sa físeán seo agus tá mé chun cúpla clasan níos deachratha spáint. So tá spáinna mé chun dul ón tús ach tá mé chun dul an tapí go dtí cúpla beidir an céad de clas le fólam. Lámh clasaíocht. So ón tús, cúpla nóméid cleachta le seo, yes agus clé, tá ar cabhón lár go dtí an tíomh me. Gáil éróid, suas, agus ag tosnú leis an lámh eile, ag tosnú leis an lámh yes, agus ag tosnú leis an lámh clé. Suas. Agus tá si dul go dtí an airde chéine, suas. Agus maiart é sin a cleachta le haith beidir 20 nóméid nó 10 nóméid. 1, 2. Tá sé an óháil. Ná bí fí bhrú an. Trí. Cai sibh cuimhnú, cuimhnaí go bhfuil tú ag tosnú leis an lámhfuil na gáil éróid. 1, 2, 3. Stop. Sin atá sin mátá sé sin agat ó sa céad látá sé sin do réir sé sin ítach. So 1, 2, 3. Stop. So sin an lámh clasa cua é an tapí an sin ach bháin am leis beidir cúpla clasa ha spáint. Mátá sé dul an bháid agus tá tú ag irí cúpla clas níos deachar ólam. Tá spáinna mé iad. An céad clas, well a céad bhd ná bheith ábalta féchans tríd mar seo. Agus sé sin sách tapí. An sin má fecinn sibh an líróid dearog. Tá mé chun é sin a chur thar bór gachrad mar seo. So thar an bór mar sin. Agus tá mé sin le lámh yes. Agus anis tá mé chun é dhéanamh leis an lámh clé. Anis an líróid dearog gachóir thar an bór. Ladóg a chuann siad ar an clas seo. Anis tá mé chun gach líróid ó mo lámh yes a chur thar an bór. Agus anis gach líróid ó an lámh clé thar an bór. Agus anis gach líróid ó an tíomh mu nó thar an bór mar sin. Agus arás go dtí an gná patrún. Agus arás go dtí an gná patrún. Agus arás go dtí an gná patrún. Cúpla clas. Now is féidir leh, 1, 2 dhéanamh so an líróid dearog sa lár. Agus más féidir leat an lámh míonn tú úsáid sa lár a athrú gachóir. So lámh clé, an lámh yes sa lár. Nó bhreanann sé seo níos fearr na gá lámh úsáid. Is féidir na gá líróid bhfuil dul is féidir a chur trasna. Nó is féidir an líróid dearog a chur amach ar an tíomh, nó ar an tíomh eile. Nu is féidir a bheith ar timpeall glas seo níos deachra. So sin 1, 2. Clas eile bhfuil sách bonúsach an ceann seo. Na lámh clasaí dearann siad 4, 2, 3 ar an clas seo. Agus rud simú leis seo bí le lán amagam leis an líróid seo i mo lámh. Agus ostlid sin an doras gona lán clas a dhéanamh. So sin an 4, 2, 3. Fecinn sibh an líróid dearog sa lár a gcónaí. Cúpla clas eile is féidir lom an bosca a dhéanamh. Ceann seo. A rís seo clas a thógan féidir mí ag tréáil. An bosca.
agus oh yeah, Mills mess. Bhí mé féin ag lámh clasach le háart ar bliain sul ra an clas sin agam. Trí seasca. Báta tú ansásta le trí is féidir céir líróid dhéanamh. Seo céir líróid. Sin an patrún bonúsach ach tá na mílte patrún difriú. Mar fecinn sibh. Tá na gá líróid ráiste i lámh heas a gcónaí agus na gá líróid dearg. I lámh clé a gcónaí, is féidir mu dhéanamh le céile, synchronous. Mar sin, nó as a chéile. Má tá aon dromadór, seo an polyrhythm 3-0. Trasna is féidir mi de chur trasna. Rís, trasna. Agus tá na mílte clasna eile seo cuaig cuaig a hain. Seo cuaig trí cahar, cuaig trí cahar, cuaig trí cahar. Céir líróid. Rís ba tú a géirí a bheith tréáil le haibéidir bliain chun a bheith obair ar an cuaig líróid. Seo cuaig. Mé féin rinne mé tréáil gach lá le haib bliain chun cuaig áil. Agus is fiú aláin clachta dhéanamh le céir líróid sunar tosan tú an cuaig ach seo cuaig. Fecinn sibh an líróid dearg céir atá sé a dhéanamh. Agus tá gach líróid is dhéanamh an bhfuil céine. Cuaig.